123-гӀа шарахь дуьнен тӀе ваьлла ву. Цуруев Шарип. Нуьжуьртаев хӀинца Курчалойский цигара ву, ша Ӏалам, 1956-чу шарера ву. 66 шо ду сан. ПхоьалгӀа. ХӀора кӀоштахь шен-шен хилар. ТӀаккха юкъара цхьа пхоьалгӀа а хилар, тхан Хинквартир олучу меттехь юххехь яра и меттиг. Уьш и Хинквартир гуш, кегий нах гуш, иштта бахьана, цига баккхий нах генахь яра иза, цхьа 200 метр гена хилар ю. Цхьа ах ялахь. ТӀаккха цара и тергонехь латталура и меттиг. Цара кегийрхой, амалш ши, гӀиллакхаш ши, дӀахӀотта, схьахӀотта, и чӀогӀа тидаме ийцира, ладегӀа сехьа юххе вахана, жима волчара. Цара дуьйцуш дерг, юьрта юкъара хӀума а хилар, бежхьарам цӀанъярий, тӀаккха бежрагӀий, тӀаккха ари важий, тӀаккха некъаш ши, шовда цӀандарий, кхин дерриг. ТӀаккха юха цара дийцаре дуьйцуш ду, хӀумаш юьртахь хилла долу. Сингаттамаш делахь, я рубера меттиг делахь, со иштта цкъа цига нисвелча, тхуна цӀенош деш дара, Ӏалдурчу. Цига пхоьалгӀанехь дагадогӀу суна баккхийчу наха. Хьенеха цӀенош ду деш. Кхана массо а аравала веза вай. Хьалха дийнахье ховчул чекхъяьккхина цара. Белхий. Эсара и барт бар бахьанехь, шолгӀа дийнахь кегийрхой кхайкха везаш вацара цхьа. ТӀаккха когаш, шайн поппарх, шайн хелхарш деш, шайн поппарх юкъахь хьайна. Сен ярам бу, сен сен дӀахьор йоху. ТӀаккха пхоьалгӀа чӀогӀа беркате меттиг яра. Таханлерчу дийнахь дуьхьал хьадогӀуш ду и. И цхьа заманахь хьаьжжа хир ду-кх иза. Шериф, ма дуй хӀума? ПхоьалгӀа, иштта, тхан юьртахь, и цхьа юьртахь цхьа йоккха крант аьлла, хи оьцу меттиг хилар-кх, амма автобус сацара цигахь, цигахь гуллуш хилар адам гулло. Хьале ма-аллара, иштта юьртан юкъара гӀуллакхаш дуьйцуш, и нах суьйренца нислора, делкъа хенахь нислора, нислахь. Дукха хьолахь суьйренца нислора. ТӀаккха и вовшахкхетий. ТӀаккха цига хьенех ван веза, ван декхар ву аьлла, цхьа тӀедожийна а дацара цига. Цхьа гуламе кхойкхуш санна ца хуьлу иза. Масала, я маьждигехь рузба долуш адам дукха хьолехь дохий, иццахь санна а дацара иштта цхьа тӀедиллина хӀума. Делахь иштта оцу хӀуманна марзлой, тӀаккха хьо иштта цхьа амал лацо, гӀахь баккхийра вон нах дац, цхьа юрт юкъараллехь, цхьа жигара болу нах хуьлура дукха хьолехь. И цуьташ берш дац, цхьа жигаралла хуьлу-кх, цхьа лаахь ца лаахь, цхьа юрт цхьа ойла а еш, оцу юрт цхьа декхарш шайн лаамехь шайна тӀелаьцна цхьа нах хуьлу-кх, наха цаьрга дехар а до, наха цаьрга вистхуьлу, юьртана хьовса хьарш ву аьлла, хьалха тоттуш нах хуьлу. И тайпа нах дукха хьолехь молла а хилар цигахь, гена воцуш Ӏаш вара и молла, юрт молла. Масала, иштта баккхий нах, и юрт, хьале ма-аллара, дика а, вон а дӀалуьйш, хьала болуш болу нах хилар дукха хьолехь. Цара юкъара хӀуманаш къастадора, бежрагӀа ерг къастадора. ТӀаккха совет зама йоха герга яхана хан дагайогӀу суна. Уьш догӀу, иццахь къастийра и ойла юкъахь гулбелла нах бохуш, латта декъар къастадора цара, цхьана латтанаш нах къасточу. Иштта тӀаккха юха Ӏедале дӀаала дезарг, юьртдега ала дезарг, колхоза, хӀинца совет шен замане хьажа хӀума те, паччахь зама чохь и хаттарш ца хилла, хӀетахь юьртдега ала дезарг, колхоза директоре, председателе ала дезарг, и цунна барт бора, тӀевахийта везарг, хи даккха дезахь, юьртан гӀуллакх дезахь, и хьакхош хилар иштта вовшахкхеташ, и хьесап деш. ТӀаккха шен дахар хӀуманаш дийцара иццахь, цхьацца къамелаш дора, хилларш кала а дахар. ТӀаккха историяра хӀуманаш дийцара. ТӀаккха гӀахьа юххахь и коьртанаш, я ворхӀ, бархӀ, 10 таг, пхи таг, и коьртанаш хилча, коьрта цигахь жигара дакъалоцуш бацахь, дехьо гӀахь кигинаш ма хилар, ладоьгӀуш Ӏаш. ТӀаккха цаьрга и къамел дӀа а долуш, цхьана чкъурера вукху чкъуре дӀалуш хила езаш ю-кх культура, къоман культура, къоман гӀиллакх, Ӏадат. Иштта шен цхьа кеп яра иза, къоначу къеначаьргара, баккхийчаьргара и къоначаьрга и дӀалуш шайн дахар зеделларг, Ӏадат, гӀиллакх, иштта цхьа кеп хилар ю иза. ТӀаккха юьртан юкъара гӀуллакхаш, дийцаре дара, уьш билгалдахар дара, и хьашташ дац. ТӀаккха, масала, цхьа партин съезд хиларх, деа шарахь цкъа оцу съезда юкъахь масийтта цхьаьнакхетарш ма олу, и тайпа чӀогӀа шен маьӀна долуш дара аьлла хета суна хьоьга.